7er aswar, ler pou linformasion an kreol lor MBC dan laktialite azordi. Premie Minis Pravind Jugnauth inn koz lor linportans promouvwar linite nasional ek solidarite dan nou sosiete plirikiltirel. Li'nn partisip dan selebrasion Vaishya Divas aniel azordi. Azordi, lavey fet mama, sete osi enn samdi dasa. Boukou bann Morisien pe rod enn kado pou zot mama azordi. Kor zidisier inn rann omaz a Met Youssouf Mohamed, Senior Counsel dan Lakour Siprem. Pri Hajj 2022 inn konfirme pou biye avion ek lozman. Bann detay dan enn ti moman. Ek deor dan Lasinn, 15 dimoun inn mor dan efondreman bann batiman lakoz glisman terin koze par bann gro lapli. Bonsoir à tous. Selebrasion Vaishya Divas aniel an debi de sware azordi dan Plaine des Roches, se enn inisiativ Vaishya Common Front an kolaborasion avek Vrihat Vaishnav Sabha. Prezan a sa seremoni la, Premie Minis Pravind Jugnauth inn insiste lor linportans promouvwar linite nasional ek solidarite dan nou sosiete plirikiltirel. Mo ti pe dir ou yer, atraver l'ICTA, gouvernman pe met anplas enn proze Wi-Fi gratwi dan 234 landrwa atraver Moris. Premie instalasion inn fer dan Chamarel yer, akot Premie Minis inn fer lansman, egalman prezan laba bann minis Ganoo ek Balgobin. Reportaz. Sa ti vilaz sid-wes Moris la finn swazir pou vinn premie benefisier proze born Wi-Fi gratis. Sa servis la, li pou disponib dan Village Hall, Chamarel. Landrwa ena enn milie dabitan ek zot akeyir sa inisiativ la favorableman. C'est quelque chose qui vous donne, nous. Lakse internet gratwi dan lakour di Village Hall, nou bien kontan parski koumsa bann zenn, zot kapav vinn isi pou ki zot kapav al konekte, si zot ena bann resers pou zot fer o nivo ledikasion. E mo panse li pou enn pwin kot boukou bann zenn, bann abitan, kot sa pou ed zot enn tipe plis, kapav dekouver enn tipe plis qu'est-ce qui se passe dans le monde à travers l'internet et tout ça. Sa pou ed, bien sûr, beaucoup de jeunes, moins jeunes et les plus âgés aussi, pou kapav gagn akse a Internet. Donk, mo panse sa se enn bon inisiativ pou reviv un peu le Village Hall. Prezidan ICTA, Dick Ningshiwa, inn koz lor bann nouvo proze ki pe vini, sirtou pou telefonn. Lil Moris pe vreman vinn enn pei kot nou pe kouver 100% par internet. Nou kone ki ena 1.6, ti ena 1.6 milion, nou vinn 1.7 milion subscribers. E o nivo mobile subscription, nou finn pas de 1.9 milion, nou finn ariv a 2 milion subscribers. Osi, seki nou travay, swit a la komision danket sur drug trafficking, nou finn met an plas enn registration SIM card, kouma ti rekomande dan sa rapor Lam Shang Leen la. E sa, nou fini lans tender la, li an progre. Lansman inn fer par Premie Minis Pravind Jugnauth an prezans minis Ganoo ek Balgobin. Alan Ganoo, dan so diskour, inn koz lor bann proze ki pe fer malgre pandemi ek lager. Malerezman, nou gagn Covid, me selman zot trouve zotmem ki kantite devlopman ena dan nou pei. Metro, dan kelke mwa, nou pe ariv Curepipe. Paralelman, nou pran Rose Hill, nou pe al Ebene, Réduit, apre nou pe al dan Lest ankor. 3 semenn de sela, nou ti lans Quatre Bornes, Phoenix. Azordi, dan metro, so ridership pe ogmante par 23%. Sa proze Wi-Fi gratwi la pou osi fer dan plis ki 200 lezot landrwa dan Moris. Enn vintenn born pou osi instale dan Rodrig. Pri Hajj 2022 inn konfirme, li pou kout 250 858 roupi. Sa package la inklir biye avion ek lozman, anons fet par minis Deshors azordi apremidi. Selon Avinash Teeluck, swit a bann ogmantasion pri, bann otorite morisienn, sou gid Premie Minis, inn negosie avek bann organizater Hajj dan Larabi Saoudit, 679 Morisien pou al Lamek sa lane la. Zidisier inn rann enn omaz a feu Met Youssouf Mohamed, Senior Counsel, yer dan Lakour Siprem. Enn seremoni domaz akot plizier avoka, avoue ek Youssouf Mohamed so bann fami inn zwenn tou bann ziz Lakour Siprem ek sef ziz Bibi Rehana Mangli Gulbul ti osi prezan. Lakour Siprem finn rann enn omaz vibran a Met Youssouf Mohamed, Senior Counsel, desede le 3 avril a laz 88 an. Dan lasistans bann manm baro ki finn kotway li pandan boukou bann ane, me osi ek sirtou so fami, so bann zanfan, so bann tizanfan, ek osi so madam Zeina Mohamed ki finn bien emi. Bann seki ti prezan finn salie enn avoka hors pair, me osi enn om ranpli de sazes, zantiyes ek bonte. Sef ziz Rehana Mangli Gulbul finn salie kontribision Met Youssouf Mohamed dan zidisier. Youssouf Mohamed has indeed left Met Youssouf Mohamed finn les so bann anprint antan ki enn avoka briyan de so zenerasion. Li ti ena enn lintelizans ek enn elokans hors pair. Youssouf Mohamed ti metriz parfetman lar de kont-examine. Li ti ena enn kapasite pou fer bann soumision bien kler ek konsiz dan lakour. Tifi ek de garson Met Youssouf Mohamed, Shakil ek Zakir, zot madam respektiv, ek osi zot zanfan, frer defin ek vev Met Youssouf Mohamed, Zeina Mohamed, finn rann enn pwagnan omaz a set om exsepsionel. So garson ek so bann tigarson gard de li enn zoli souvenir. Nou dir an angle, he was very down to earth. E li ti tre humble. Tou dimoun ki ti vinn lakaz e tou dimoun ki ti vinn biro, peti, mwayin ou gran, parey. San okenn distinksion, li ti asiz ek tou dimoun, li ti koz parey, mem langaz, mem tretman. Mo dada ti mo idol, ki ti met boukou linportans lor lafami. Li ti dir mwa ki enn zour, li ti anvi ki mo vinn avoka. E mo bien kontan ki mo fer bann letid pou vinn avoka. Li ti touzour la pou nou, touzour donn nou bon konsey. Touzour mo ti pe akonpagn li al lamoske tou leswar. Li ti pe apel mwa so helper. Sekreter Met Youssouf Mohamed, Eshan, finn a se kote pandan pre 40 bann ane. Antan ki imin, mo kapav dir se enn personalite hors du commun, tre zenerez sur toutes les lignes. Li finn touzour donn mwa boukou lestim. Mo pe koz ek ou la, mo leker tre gro, parski pou met Misie Mohamed aux oubliettes, se pou inposib. Mo finn pas plis letan ek Misie Mohamed ki ek mo paran. Bann seki ti prezan dan sa seremoni la finn touse par bann bel parol, bann anekdot ek bann souvenir ki'nn rakonte sur le disparu, lor so karyer ek so lavi pandan enn seremoni ki ti bien ranpli avek lemosion. Azordi, se lavey fet mama. Lane apre lane, nou trouve ki sa fet la pe vinn plizanpli popiler dan Moris. Azordi, boukou bann Morisien inn al fer bann asa dan pei. Sakenn pe rod enn zoli kado pou fer plezir zot mama. Antouka, demin, boukou bann mama pou gagn zot kado. Reportaz. A lavey fet de mer, tipti ek gran ti ena enn sel lide dan latet: trouv meyer kado pou premie fam dan zot lavi. Isi dan Trianon, nonb bann loto lor bann larout ek dan bann parking sant komersial, li temwagn de langouman bann Morisien pou gat zot mama. Comme fleurs, aujourd'hui, majorité rose. Sinon, il y a mélange aussi comme ça. Il y a des fleurs importées, locales aussi. Ce soir, nou fer enn dine familial. Mo aste enn ti zafer pou li, enn ti portkle, enn kiksoz. Nou fer li kom toulezan, e nou prepare, nou panse, se pa simitier, amenn enn bouke. La fête de mère, c'est tous les jours. Alor, be, nou selebre li parey. Fête de mère, se pa pou zordi, se pa pou demin, se pa pou le fet sa. Toulezour se fête de mère. Isi dan Helvetia, malgre bann long fil datant devan bann gise otomatik, lanbians ti o randevou pou permet a bann Morisien trouv enn ou plizier kado ki zot pe rode. Fête de mère, toultan zot selebre le mama. Donk, on va dir enn ti asa pou mama. Wi. Mama, kel az? 65 an. Yes. Li bien friand de bann asa. Exactement. Li bien kontan bann asa, donk la, mo sir pou fer li plezir. Sinon, la fête de mère, li tre inportan dan lafami. Wi, toulezane, ben, nou ena enn dine familial avek mo ser, donk nou selebre li ansam. E nou donn kado mama a se moman la. Li bien inportan pou nou. Mama kontan met bizou, alor nou fer, mo vinn la pou get enn bizou pou mama. Lezot finn propoz bann kado ki bien orizinal. Ce sont des produits de peau à base de probiotiques. Les probiotiques aident à enlever l'inflammation, à tuer des infections, à protéger contre les inflammations. Donc voilà un peu tout ce qu'il faut pour faire plaisir aux mamans. Il y a un mélange de maroquinerie, du macramé avec du tissu. On fait aussi des coussins personnalisés, des sacs personnalisés. Difisil anefe pou fer enn swa. C'est la fête des mères tous les jours parce qu'elle est importante, elle est là tous les jours avec nous. Mais aujourd'hui, demain, ce sera un jour spécial, vraiment, où on va mettre un point d'honneur à lui faire honneur. Voilà. Et donc, la gâterie a déjà commencé aujourd'hui ? Oui, exactement. Un peu plus que d'habitude. 11 er dan sant komersial Saint-Pierre, difisil pou trouv enn semin parmi bann veikil ki pe fer va-e-vien insesan. Frenezi bann asa li bien palpab, sirtou dan sa magazin elektromenaze la. Li inportan pou mama e papa, toulede. Mo misie inn pran enn four pou mwa, enn four kafe, enn maspin, tousa. Nou'nn fini, apre sa, mwa, mo'nn pran enn mont. Mo misie, se bann zanfan, zot ankor lekol, zot pa travay. Nou mem, nou aste pou nou kamarad, bann zanfan ofer. Vinn an fami pou lafet de mer. Mo bizin fer sirpriz mo paran demin. Mo vinn avek mama e papa, a lokazion de fet de mer, nou vinn swazir enn kado. Il est vrai, nou bizin, nou profit nou mama, papa toulezour, me enn zour spesial pou selebre ansam avek zot. Dan Roz-Il, sete enn samdi pa kouma lezot. Preokipasion mazorite bann dimoun ki ti laba ti sandout trouv enn kado pou emervey zot mama. Nou lekip finn osi siyonn rezion Rose-Belle ki pa finn esap a lareg. Mo pe aste enn sari pou mo gran belser. Donn enn ti kado. Mwa, mo rann omaz tou bann mama dimond. Mama li tou. Fer asa pou mama e papa, lede, pou fet de mer. Bel lanbians. Mo'nn swazir enn tas pou papa e enn fler pou mama. Mo anvi dir mo mama, je t'aime, maman. Maman, oh maman. Enn mama, se kares d'enn lavi. Pena laz pou dir mama, je t'aime. Tout lekip la MBC swet enn tre bonn fet de mer a tou sa bann madam exsepsionel la. Quand je serai grand. Mo retrouv ou apre sa reklam la. Computer Emergency Response Team of Mauritius, CERT-MU, inn idantifie 10 sekter dan Moris ki expoze a bann siber atak ek bann menas informatik. Alor, pou fer sa sekter la vinn plis an sekirite, li pe organiz bann similasion siber atak pou bann operater. Tou dernierman, inn fer sa pou sekter touristik. Le Point. Plizier sekter dan lemond, Moris konpri, kapav viktim bann siber atak. Lor plan lokal, sekter tourism li pa epargne. Pou ranfors rezilians bann sistem informatik ek prevenir bann atak parey dan sa sekter la, finn ena enn lexersis similasion ki finn fer lor de zour dan Ebene pou enn vintenn operater touristik. Zot ti konfronte a plizier sitiasion de kriz ek bann siber atak, akot finn analiz zot kapasite zestion ek repons pou kapav reos li. Tourism sector is an important sector which is Sekter tourism, se enn sekter inportan ki amenn reveni dan pei. Ainsi, bann operater de sa sekter la bizin konn toultan kouma protez zot bann informasion. Bann operater depi sekter touristik finn partisip a plizier senario dan sa cyber security drill la. Zot finn konfronte a plizier topik kouma phishing ek bann lezot siber atak. This type of a drill, this is the third one. First one was Se trwaziem cyber security drill ki finn lanse ziska ler. Nou finn organiz sa evennman la a lintansion sekter finansie ek gouvernmantal. Biento, sa drill la pou organize a lintansion sekter lasante ek sekter telekominikasion. CERT-MU finn idantifie 10 sekter dan Moris ki expoze a bann menas informatik. Pou ena sa bann lexersis la pou plizier lezot sekter, parmi ena lasante ek telekominikasion pou biento. Ki rol bann konpagni ena an matier drwa de lom? Kestion evoke pandan enn atelie de travay dan Port Louis, li apel Business and Human Rights. Se enn inisiativ Human Rights Division depi Minister des Affaires étrangères avek Commonwealth Secretariat. Compte rendu. Bann lantrepriz ena enn gro rol dan mizannev ek respe bann drwa de lom. Akter ekonomik inkontournab, zot regroup bann anplwaye ek bann konsomater ek zot kapav pou inflians bann desizion ki pli krisial dan lasosiete. Se enn size ki finn evoke dan kad enn atelie de travay ki Human Rights Division depi Minister Zafer Etranzer, Integrasion Rezional ek Komers Internasional finn organize. Gouvernman, nou ena laresponsabilite de, ansam avek bann biznes, bann corporates, interakte avek zot pou ki nou kapav fer sa konsep de human rights la adopte dan tou bann biznes, dan tou bann corporates e osi dan lasosiete sivil an zeneral. Kad proteze, respekte e repare depi Nasion Zini pou bann lantrepriz ek bann drwa de lom ti osi a lazenda dan kad sa levennman ki finn organize an kolaborasion avek Commonwealth Secretariat. We're from the Human Rights Unit at the Commonwealth Secretariat and Nou depi Human Rights Unit, depi Commonwealth Secretariat, ek nou ena bann bon relasion avek Minister Zafer Etranzer, prinsipalman lakoz langazman profon sa minister la pou bann drwa de lom. Enn sinkantenn dimoun depi sekter piblik ek prive finn partisip dan sa atelie de travay la pou debat ek diskit ansam lor travay ki finn fer ek lor bann proze ki pe vini. Deor dan Lasinn, 15 dimoun inn mor ek trwa dimoun inn porte dispari. Sa fer swit apre ki de batiman inn efondre swit a bann glisman terin lakoz bann gro lapli vandredi. Sa bann lapli la inn osi fer ravaz dan bann plantasion, inn blok bann larout e kouran inn koupe. Preske 10 000 abitan zot lavi inn afekte, parmi anviron 1600 dimoun inn reloze. Nou get meteo, aster la pou ena bann peryod niaze pandan lanwit, prinsipalman lor mwatie lesid ek lor plato santral avek bann gro lapli par moman. Letan pou mi kouver ayer. Tanperatir minimal pou varye ant 14 ek 17 degre Celsius lor plato santral ek ant 19 ek 21 degre Celsius lor bann rezion lakot. Demin gramatin pou ena inpe lapli okazionel lor bann versan ovan ek lor plato santral, letan pou mi kouver ayer. Sinon pou fer esansielman bo tan pandan lazourne. Pou ena divan anviron 20 kilomet par er, li pou vinn plis for gradielman demin avek bann rafal ziska 50 kilomet par er. Lamer pou move andeor brizan avek bann gro vag ziska 2 met 50 depi sidwes. Soley pou leve demin 6 er 37 ek li pou al dormi 17 er 37. Linformasion fini isi. Mersi pou latansion. Bonne soirée à tous.